Miyeng tabir pakuting maku ikok nontono kurumjari ngasiki wahang ngasiti kamendagi lokot jabu wahang ni wahang hangbirakli bana wang sabal maning dagi basanta nongmai them kawi mahakna hangbirakli ba wahang na maitai ngamu na usin sinbagi thauram takpiramu haibasini nongmai them basanta thagachari nakbu maibagi lambi ga khar khar chatpa jala khangningi hangai ba wahang do yam phajaba wahang ni mitai ngamugi usilasi sinna bhonabada mai mai bina hairam leiram taret ka changhan ba yamna khut changna tawbasu thengnai madu kana gumba singna tawrambadu lali di haining de adubu ngamugi usin haibasi dadi hairam leiram gi mathau sukta ta dabani lala ton phajaba piktak tawba ama ubiro sanamahi kada lakok tuna laida onchalaga thambiro ngayok chafu dagi nga du ani hum purakadabani usin yaba ma khanga dawribani ngayok chafu dagi nga du tapna pharaga pukhat piro kanna paisindana nga du da saitheng piba yade mangonda wahaloi dabani nanthok tanaba ta paiga dabani nga du khutna pairaba matungda nga du da haiga dabadi he namu mitam nga nangdi taibang shemmaida sana mahina nangbu hana shemki hai nang thawai panba pumnamake ahanni so hairi sana mahi amadi swararena hairami hayeng tunglam chatta taibang miyoibagi awaba laikhai tarak laba matamda tinchu laichu raba matamda nangonda usin pirabadi tinkokpa laikokpa oisanu haidana khoyum laina takpirambani khoyum sanamahi gi yathangni laining thau soraring gi yathangni ngasi nariba yek sagai maming do hairaga magi phata hudi punamakse nangna pubigo haidana la du da tapna thamu aduga maira ama mekrok ama thanbiro ngahak minute khara ngaibiu nga du na sukleng lengdana la du da lengdana leirabadi usin lore haina khango la du da layu yadadana chongthok chongchin amuk thangatpa amuk chongthaba amuk thangatpa amuk chongthaba tawrabadi usin lode haina khango aduna lengdana leirabadi tapna ngahak maira du cha allaba matungda tapna yomchan biraga nanthok tanaba yomaga nariba meduge lawaidagi khoidau phau nanthabiramaga ising da thadok pigho thadokpa matamda hengamu nangsu loiren khunbi lokta nungaina leijaruro taibangi phata hodi pubikhro haida thadok piramu masi ngamugi usinni khangbiro